anhte na asak hkrun lam hta e gade mi lu su sahte taw na, gade mi awng dang galu kaba taw rai timung, Karai Kasang a mungga hta n rai yang, Karai Kasang a mungga hte n dan shai yang, dai Madu a mungga hpe anhte n kaw n law di ai rai yang, anhte na matu kaman ni lasha re, anhte hpa akyu ma hkam la lu na n re ai, ngu hpe mungga hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara, ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta e tutnawng e dikdup hpring tsup nga u ga. Karai Kasang jaw ya ai chyeju ahkying aten hta dai ni anhte kalang bai rau sha mungga hta n-gun chyawm la na matu, kaman ni la n tai u ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte gade mi lu ai rai timung, anhte gade mi awng dang na, anhte gade wa mi hkum tsup dum taw ai rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai mat ai nga yang, Karai Kasang a mungga hpe anhte n kaw n sawn di ai, Karai Kasang a ga hpe anhte n kaw n law di ai nga yang, anhte lu da ai sutgan arawng aya yawng mahkra gaw, anhte na matu kaman ni lasha rai na re. Nang ngai hpa akyu ma hkam la lu dat na n re ai. Chyum laika hta yu shaloi, Kasa laika daw kaba 5, kaji 1 kaw na 9 du hkra yu ai shaloi, ndai mabyin hpe anhte mu lu ai. Dai gaw hpa baw mabyin ta ngu shaloi, Anani hte Shapire ngu ai shan la a mabyin rai nga. Dai gaw, ndai gaw, madu wa Anani mung, madu jan Shapira mung, shan hkawng gaw myit hkrum ai hte shan hkawng lu ai lamu ga lajawng mi hpe dut ai. Dut nna mi e, hpa baw galaw ta ngu ai shaloi gaw, kasa ni hpang de la sa wa ai. Dai gaw, kamsham ai kashu kasha ai na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw galoi mung ding ding man man ni, chyoi pra san seng ai hku nna, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, asak hkrung na hkawm sa na matu Karai Kasang ra ai re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, gaja wa Karai Kasang a man hta e, Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrun lam hta anhte ding ding man man anhte hkawm sa lu na matu, anhte gaw hpa baw ni galaw ra ai. Yang anhte galaw ra ai lam langai sha nga, dai wa Karai Kasang a mungga hpe n gawn n zawn, n kaw n law, hkum di, hkum masu, wenyi hpe hkum masu, mungga hpe hkum masu, dai ni ndai gaw, Anani yan la gaw shan hkawng yan myit hkrum nna lamu ga dut ai gumhpraw hpe e, kasa ni hpang de la sa wa ai. Kasa ni gaw Petru gaw tsun ai, ndai hte yawng rai sai i, okay, yawng rai sai. Rai timung, shan hkawng gaw yawng n re, nkau chyen mi hpe makoi da ai ngu hpe, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang jahpaw jahprang ya ai kata hta kasa ni gaw chye nga. Dai majaw, shan hkawng masu ai shaloi gaw, hpa baw rai mat ai ta ngu shaloi, shan hkawng yan asak sum mat ai. Shan hkawng dut da ai gumhpraw ni, grai wa ting rai ting, shan hkawng n lu lang ai. Shan hkawng hte hpa n seng mat ai. Shan hkawng dai kaw nan kalang da si ra mat ai. Yang gaw, ndai gaw anhte sharen la na matu, hkam la na matu gaw hpa baw ta ngu shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, nang gade mi awng dang na gade mi lu yang lu taw u ga, Karai Kasang a mungga hta n rai yang, anhte ni dai masu magaw ai ngu ai Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai hku na sha anhte nga taw yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw hkrat sum mat na re, si sum mat na re. Hpa akyu n rawng ai, kaman ni la rai mat na, nang lu da ni yawng mahkra nang na matu hpa akyu n rawng mat, kaman ni la rai mat na, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, nang ngai matut na anhte a shawng lam hta e, ning rai nna, akyu n rawng ai hku nna hkrat sum mat ai lam gaw, n lawm u ga, lahpawt lama n tai mat u ga, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, mungga hpe madat mara let, Karai Kasang hpe tsawra ai hte, dai Madu a nsen hpe e madat nna, mungga hta tsun da ai hte maren, anhte hkan nang na matu re. Mungga hpe anhte n mai masu ai. Dai mung mungga hta tsun ai, hpa baw tsun ai ta nga shaloi gaw, Wenyi hpe masu kau nna hte, Wenyi hpe masu ai. Wenyi hpe masu ai ngu gaw, hpa hpe tsun ai ta nga, mungga hpe, Karai Kasang hpe tsun ai rai nga. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, kamsham ai kashu kasha ni anhte na asak hkrun lam hta e, nang ngai matut matut na shawng lam asak hkrun lam hta, na a lu lawm lam, na a ja sutgan ni yawng mahkra hte grin nga nna akyu rawng manu dan ai hta, akyu jashawn lu na matu gaw, dai ni anhte dai Wenyi hpe ngu ai mungga hpe, Karai Kasang hpe galoi n malap ga. Anhte shi hpe n masu ga, masu ai, dai hpe n kaw n sawn di ai, n kaw n law di ai nga yang, dai ni anhte na asak hkrung lam hta hkrat sum mat na sha re. Anhte hpa akyu ma hkam la lu dat na n re. Hpa akyu ma hkam la lu, nang lu da ai ni yawng mahkra, nang rau hpa n seng mat na. Dai majaw, naw asak hkrung nga ai ahkying aten hta, dai ni anhte langai hprai gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hta, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta, ndai magam bungli hta, dai ni anhte gara hku na daw jau na, gara hku ap nawng na, masu magaw na anhte daw jau ap nawng asak hkrung ai nga yang, anhte na asak hkrung lam gaw hpa akyu n rawng mat na. Dai ni Anani yan la na zawn, grai lu tawn da nna, hpa n lu jai kau ai mabyin de bung na. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hta, dai mungga hta tengman ai lam hta, gwi gwi tsap nna, Karai Kasang a mungga hpe masu ai lam n nga, tengman ai hku hkam la yin la let, dai mungga hta anhte tsap nna asak hkrung yang gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta e, dinghta ga na asak hkrung ai ahkying ten hta mung mai kaja chyeju hkam la lu ai zawn, htani htana de du hkra anhte na asak hkrung lam hta e, dai kabu gara ai chyeju gaw anhte hkam la lu na re ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Dai majaw, anhte na asak hkrung lam hta, hpa lam hta rai timung, kaman lila n byin mat u ga, anhte grai lu tawn da na, anhte lu tawn da na yawng sum mat ai gaw n rai u ga, Wenyi hpe ngu ai Karai Kasang a mungga hpe n gawn n sawt n di ai, Karai Kasang a mungga ga matsun hpe madat mara ai, Karai Kasang a myit ra ai, Karai Kasang a myit ra ai lam hta hkan let, dai mungga hta, dai makam hta anhte tsap nna, masha law law a man hta e sakse kaja tai lu ai, Karai Kasang a kashu kasha ni she rai u ga, Anani yan la na zawn, hpa n re ai a majaw sha, tinang masu kau dat ai majaw sha, asak sum mat ai jahpan gaw anhte n rawng ga. Kaning mi rai rai, hpa mi rai rai, Karai Kasang anhte hpe e kaning mi rai rai, hpa mi rai rai, dai ni Karai Kasang anhte hpe e lakawn ai, anhte hpe jaw da ai ndai chyeju hpe mai kaja ai hku na, tengman ai hku na, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara anhte jai lang akyu shawn, asak hkrung ga ngu na mungga hte n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga.